Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы Национ банчы ног офис. Уый гом ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы паддзахадон арӕныл хизыны фӕдыл ног уынаффӕйы тыххӕй уӕрӕсейаг ӕддагполитикон ведомствӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд официалон нота. Паддзахадон автоинспекци та шофырты зӕрдыл лӕууын кӕны, сӕ машинӕты цӕлхытӕ зымӕгонтӕ кӕй хъуамӕ баивой. Зымӕгон фӕндагыл ӕдасӕй цӕуӕн нӕй сӕрдыгон цӕлхытыл. Дзауы поселочы Национ банчы уӕлӕмхас офис бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент федта куыстуаты уавӕртӕ ӕмӕ сын ныридӕгӕн цы бантыст, уыдӕттӕ. Ног офисы фӕрцы цӕрджытӕн фадат ис сӕ фиддонтӕ бынаты фидынӕн. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Ӕфснайӕн банкӕн Дзауы поселочы цы ног уӕлӕмхас офис байгом, уый ӕмӕ федта куысты уавӕртӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ офис байгом ивгъуыд азы декабры мӕйы. Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон лӕггӕдтӕй пайда кӕнынӕн. По вашему поручению с 18 декабря у нас заработал прием платежей. Сейчас жители поселка Дзау, района Дзау могут оплачивать свои коммунальные платежи тут на месте, не выезжать в город, а производить оплату на место. Хочется отметить, что пользуется спросом данная услуга. Ежедневно люди приходят, оплачивают электроэнергию и газ. Уӕлӕмхас офис бакӕныны фӕстиуӕгӕн ӕнцондӕр уыдзӕн финансон лӕггӕдтӕй пайда кӕнын ӕмӕ фӕкъаддӕр уыдзысты цӕрджыты хӕрдзтӕ ӕмӕ рӕстӕг дӕр. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн фадат нӕй ӕрвылмӕй Цхинвалмӕ цӕуынӕн, афтӕмӕй сын фиддонты хӕрдзтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц мӕйгӕйттӕ. Цӕрджытӕ президентмӕ куы бахатыдысты, уӕд уый фӕстӕ фарст скъуыддзаг ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Офис ис поселочы центры ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон у бынаты финансон лӕггӕдтӕ кӕнын. Иууылдӕр цыдысты горӕтмӕ газы хсӕв фидынмӕ дӕр ӕмӕ рухсы хсӕв фидынмӕ дӕр. Кӕд контролертӕ иуӕм зылдысты сӕхуыдтӕг, уӕддӕр-иу сӕ фылдӕр ссыдысты горӕтмӕ рухсы хсӕв фидынмӕ. Ерын ссӕнч, сӕ мызд куы райсынч, уӕд ссӕнч мӕ бынаты бафидын байдонч. Кӕннод гӕнӕнимӕ дын горӕтмӕ машинӕ ма ӕмӕ мӕ мызд дӕр бахарз ӕмӕ-иу сын сӕ задолжен ивӕзти шосдӕргай мӕйты. Ерын та кӕд бирӕ нӕ, уӕддӕр ссӕвмӕ сразу йӕ налогтӕ бафидын ӕлсӕнбон. Бекъойты Сослан банысан кодта, хайадӕн йӕ бон бирӕ лӕггӕдтӕ хӕс кӕнын кӕй у, уый. Коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ фидынӕй суанг Уӕрӕсейы Федерацимӕ финансон фӕрӕзтӕ ӕрвитыны онг дӕр. Сколько у нас пунктов? У нас здесь один, его вполне достаточно. Также два операциониста, это значит другие платежи, переводы в Российскую Федерацию. Тут активно люди оплачивают свои кредиты как в Российскую Федерацию, так и в наш Сбербанк. Кстати, мы сейчас рассматриваем вопрос о снижении процента по внутренним переводам, чтобы не было необходимости даже для оплаты кредита в Сбербанке Юго-Осетинском ездить в город. А люди осуществляли оплату тут у нас на месте. Весь спектр платежей, которые у нас существует в городе, могут и оплачиваться здесь, в нашем доп. Офисе. Ныхас у республикӕйы цӕрджытӕн ӕнцон фадӕттӕ аразын ӕмӕ иумиаг тыхтӕй скъуыддзаг ӕрцыд ноджыдӕр ма иу проблемӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Горӕты дӕр куы рахизай, уӕд цӕмӕй хӕзорӕй бацӕуай, бонмӕ бацӕуай, очередь дӕр ма горӕты мидӕг, фӕлӕ ма цӕмӕй районӕй сыстой, хӕзорӕй рацу, уӕлдай хӕрзтӕ, фӕндагы хӕрзтӕ, рӕстӕг. Курс кодтой. Молодцы, молодцы. Арӕзтдӕр рӕсугъд ӕрцыд, условиятӕ дӕр арӕзт ис. Сырӕзти Матойы хъуыддагӕй нӕ адӕмӕн гыццыл фенцондӕр кодтам сӕ хъуыддаг. Президент ныхас кодта банчы кусджытимӕ, бацымыдис кодта сӕ куысты уавӕртӕм дӕр. Тыхсгӕ кӕнынц, мӕнӕ скуыстой. Сбой кӕнӕн нӕй. Адӕм договорнисты кӕйӕ. Уӕлӕмхас офис бакӕнынӕй фӕстӕмӕ дзы финансон лӕггӕдтӕй спайда кодтой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Фехъуыстон, хорз хъуыддаг у, хӕсы хъуыддаг хӕсиан, адӕмӕн у чуйзинад. Шамай горӕт мочи фадат нӕй. Mondtam ennek a bafeszta der ta gozechsza, ta hrzemosetta. A buznik ciebokutta udunen, хишоводамын район саса хистаран. Мара бонга кушета нигулдар, сте тем хорзадам нигулдар сашар бир. Ман хорз хсас гонуман рбошан бойдан чордан бофидр бойдан чочери чинай чинай рбошан. Раздари горат наша. Раздари горат ма фестан. И там рбошу касаре дом рбошу бофид. Буздыг глава администрация Николаевна чивай сарыста чил батхсте удунан юлдан. Президент Гаглойты Алан фснайӕн банчы офисы къухдариуӕгадимӕ чысыл ӕмбырд ауадзыны рӕстӕджы ноджыдӕр ма иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта се ппӕтӕн дӕр сӕ бакӕнгӕ куысты ӕмӕ йӕ хӕслӕвӕрд цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕххӕст кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Хицауады куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕ куыдджы хъуыддаджытӕ тагъддӕр ӕмӕ хуыздӕр рӕзын байдайынц. Ацы хъуыддаг дӕр у иумиаг фыдӕбон районӕн дӕр, банкӕн дӕр, хицауадӕн дӕр, ӕмӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг. Зӕгъӕм, адӕмы бузныгмӕ не нхъӕлмӕ кӕсӕм, уый тыххӕй мӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй адӕмӕн сӕ сырд ӕнцондӕр кӕнӕм. Сӕ уавӕртӕ дӕр, фӕлӕ сас адӕм бузныг жургӕйӕ сӕвджени. Бекъойты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, кусынц кредит фидын рӕстӕджы къамис цы исы, уый 1% фӕкъаддӕр кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Сӕ фылдӕр хай адӕмӕн адӕмӕн сӕ кредиттӕ сты Сбербанк. Ӕмӕ сын фадат ис ардыгӕй дӕр сын бафидын. Сӕ комиссия 1%, фӕлӕ мах скӕсдзыстӕм уыцы хабармӕ, цӕмӕй фӕгыццыл кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Уырысмӕ дӕр у 1%. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ растдӕр уыди, цӕмӕй бынаты республикӕ гыццылдӕр, мӕ где-то до 0,5% мы сейчас рассмотрим возможность снизить, и это будет абсолютно незначительная мизерная сумма, и для оплаты кредитов тоже просто людям не понадобится ездить уже в город. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда бахатыд Национ банчы сӕрдармӕ, цӕмӕй коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ ӕмӕ кредиттӕ фидыны фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа Къуайсайы дӕр. Продумываем, значит, терминалы, значит, возможно, реализуем установку терминалов по приему платежей, то есть просто человек, да, с программой, специальным программным обеспечением, мы сейчас об этом думаем, это мы даже не приступили, не, есть такая идея, значит, терминал, подходим, выбирает человек, значит, вводит лицевой счет, задолженность появляется и оплачивает либо картой, либо наличкой и получает чек. Вот. Раразмӕгонд ӕрцыд ноджыдӕр ма иу банкомат сӕвӕрыны фарст дӕр куыстуӕттӕ куыстмызд картӕтӕм гӕсгӕ фидыны системӕмӕ кӕй рахызтысты, уый фӕстиуӕгӕн. Там дыккаг банкомат. Прямо уже второй банкомат. Сейчас идет процесс его запуска. Алы хатт дӕр дыууӕ банкомат уыдзӕнис бынаты. Если вдруг это механизм, эта железа выйдет один, то на второй будет постоянно работать и, соответственно, потом в ближайшее время устранят неполадку наши специалисты. Кӕронбӕттӕны президент Гаглойты Алан хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта хистӕр кассир Санахъоты Риммӕйы. Уый банчы системӕйы фӕкуыста фӕндзай азы дӕргъы. Басӕрӕбонтӕ бирӕ. Мӕнӕн нӕ стыр бузныг дӕр уын зӕгъӕм, Хуыцауӕн фыццаджыдӕр нӕниздзинад раттӕд, ӕмӕ дарддӕр дӕр Ирыстоны адӕмӕн куыд лӕггад ӕмӕ куыд ӕгъдау кӕнат, ахӕм арфӕ. Уӕ Мын уыди возможность кӕддӕр ӕндӕр ранмӕ дӕр ахизӕсы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр автобангы баззадтӕн кусгӕ. Къухӕй куыстам, верын та алцы дӕр у бӕртӕ техникӕйы фӕрцы. Мӕ иууылдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ, кӕй мын скад кодтат, уый тыххӕй та. Национ банчы информацимӕ гӕсгӕ ма уӕлӕмхас офистӕ бакӕныны фӕнд кӕнынц республикӕйы ӕндӕр цӕрӕн бынӕтты дӕр. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг дарддӕр дӕр зилы Хуссар Ирыстоныл. Ныр та бацыд Дзауы районмӕ, фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ. Дзырд цыд социалон-экономикон фарстытыл. Уыдон нымӕцы хъӕутӕ газӕй ӕмӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнын, ахуырады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Дзауы районмӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент фембӕлд районы хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ цӕрджытимӕ. Дзырд цыд районы социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ ахсджиаг проблемӕтӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Плӕнттӕ уыдис, арӕзты цыдӕртӕ рцыди, цыдӕртӕджы мӕнӕ ерын сӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ ис, мӕнӕ хосиоз районӕн йӕ плӕнтты ноджыдӕр проблемон фарстатӕн чи уыдонӕй хост, кӕд уыныл дарддӕр иумӕ хъауджын фыдӕбон кӕнын, иумӕ кусын ӕмӕ иумӕ скъуыдджох кӕнын. Дзырд цыд ӕрдзон газы ӕмӕ нуазыны донӕй ифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтадыл. Президент фехъусын кодта, кӕй рахастӕуыд фӕндон Хуыцъе ӕмӕ Гуфтайы хъӕутӕ дӕр ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныныл. Фарон нӕ ныхас уыдис ӕмӕ йӕ Хуыцъемӕ мидӕмӕ бауазӕм тасты адӕмӕн, цӕмӕй фадат уа, алчидӕр ӕй йӕ хӕдзармӕ фӕмидӕмӕ кӕна, мӕ хӕдзары базуа сугӕнджарыны бӕсты. Уыцы хъуыддаг нын азы кӕронмӕ, кӕронмӕ саразын нӕ бантыст. Ахӕм ныхас ма нын уыдис Гуфтайы рдӕм дӕр. Знон ныхас кодтон Къӕбысты Ацӕмӕзимӕ, куыддӕр нӕ мӕнӕ боныгъӕд бауаза, куыддӕр нӕ мит атайа, афтӕмӕй Хуыцъемӕ дӕр ӕмӕ Гуфтамӕ дӕр газ уагъд ӕрцӕудженис нӕхи тыхтӕй, республикӕйы тыхтӕй. Ацал ӕрдзон газ уагъд ӕрцӕудзӕн Къуыдаргоммӕ дӕр. Президент банысан кодта, ахсджиаг кӕй у хъӕуты цӕрджыты цардуаг фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ хъӕуты администрациты къухдариуӕггӕнджытӕм ӕрсидт, цӕмӕй цӕрджыты разлӕууӕг фарстытӕ скъуыддзаг цӕуой адӕмимӕ активонӕй ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ботӕ бынаты сты, уым гыццыл ӕвӕццӕгӕн фӕстӕдӕр райдайдзыстӕм, уый тыххӕй ма уым гыццыл фӕстӕдӕр рахъарм байдайӕм, ӕмӕ куыддӕр уым дӕр стӕфса афтӕ, уым дӕр нӕхи тыхтӕй, йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ абиан дӕр Джусойты Ивӕд загъта, трубатӕй фӕкасти, уӕртӕ шлангӕй дӕр. Мӕ уым дӕр ӕрсыд адӕймаг. Ӕххуысы ныхӕстӕ загъта, йӕ ныхӕстӕ иугай райдыдта хӕст кӕнын. Мын лӕг систой мӕ та цъыфы бын лӕг. Исты хорзӕй зӕгъ, исты, чи зоны, дӕхимӕ дӕр исты ӕрбаздӕха. Куыд-иу фӕзырдтой, Хъузӕгъыны тыххӕй дам адӕймагы хъыг кӕныс. Мӕ уисӕ мӕн разырдта. Мӕнӕ куыддӕр фӕхъарм афтӕ коисамӕ дӕр газ уагъд ӕрсӕрдимӕ. Дзауы районы стыр куыст баконд ӕрцыд электроэнергийы цӕджындзтӕ раивыныл. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы вазыгджын куыст чи ӕххӕст кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ Къуыдаргомы представительтӕ дӕр ам сты. Сӕхӕдӕг ӕй зонынц, иумӕ дыууӕ хатт намбӕлдыстӕм. Мӕнӕ уал Джауы районы стӕм, ӕрмӕст Джауы районы рухс ӕмӕ доны фӕдыл сы куыстытӕ арӕзт ӕрцыдис. Уый Советтон паддзахадӕй фӕстӕмӕ ахӕм объемтӕ иуазы мидӕг арӕзт не рцыдис. Уый ппӕлынӕн нӕ журын. Уый журын мӕнӕ мӕнӕн мӕ хӕс у, мӕ сымахмӕ фӕхӕццӕ кӕнун, кӕд ӕй исчи нӕ зоны, уӕд. Мидӕггаг ортӕ бӕрзонд хъӕути юнг кӕйонг фыдӕбон ӕрсыд ӕмӕ ацы хъуыддаг иумиаг хъуыддаг у, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ стӕй Рухо фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын, ӕвсы къордӕн, ӕвсы лӕппутӕн, ӕвсы фсымӕртӕн, кӕдон сӕ фыдӕбон дӕр сын федтам, мах дӕр исӕм ысуадыстӕм, фӕфыдӕбон кодтой мӕ, нӕ адӕмӕн абон кӕд-иу дымгӕ рухс ахизӕни, уӕд нал хицӕн кӕны. Ахсджиаг ма у Дзауы районы хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Уфта ма тыхстис доныл дӕр. Уымӕн дӕр йӕ труба сӕттӕ у. Ӕрмӕстдӕр уӕртӕ Сочъы фӕсивӕд бузныг зӕгъӕм. Трубаимӕ, дам, нӕм техникӕйы фӕкӕсут йеддӕмӕ, дам, нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ стӕм, отымбыл сты, фӕсырд сты. Сӕ хъуыддаг сырӕзти, нобон проблема нал. Ӕмӕ алы районы дӕр ахӕм ӕргом ныхас куы кӕнӕм, ӕмӕ нӕ хъуыды кӕрӕдзийӕн нӕ тӕрсгӕ куы журӕм, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ нӕ хъыгтӕй куы архайӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр нӕ уыдженын чундӕр. Ацы темӕйы фӕдыл дзургӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Барсы хъӕумӕ дон бауадзыны фӕдыл куыст. Уырдӕм донуагъд никуы бафтыдта мӕ ныхасмӕ Тыбылты Ванда. Ӕз мӕхи сызонау мӕ борсмӕ дӕр иу хатт фехъуыстон, борсмӕ дон бауагътон, борсмӕ дон бауагътон, итоджы йӕ кӕроны борсмӕ дон никуы басыди. Ныкъкъахтой-иу ӕй къодийы бынмӕ, стӕй ӕй къодийы бынмӕ борсмӕ скъахтой, фӕборсы дон никуы уыди. Ӕз ӕй афтӕмӕй зонын. Херыныджы хӕусывивудмӕ ссыдыстӕм специалистимӕ, зыдтам, что насосный станцияджы вӕрд куы нӕ, уӕддӕр та борсмӕ дон нӕ басӕуджи. Мах та шланг ныппарджыстӕм, дон та рауадзыстӕм, фӕтон нӕ хӕццӕ кӕнджи. Сарӕзтам насосный станцӕ дӕр у сӕттӕ. Насос станция йӕхуыддӕг здани дӕр сӕттӕ, йӕхуыддӕг дӕр ами. Просто мӕ хъӕу кӕн линия дӕр сӕттӕ арызту. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд хъӕуты ахуырӕн уавӕртӕ аразыны фарстмӕ дӕр. Ацы темӕйы фӕдыл дзургӕйӕ райхъуыстысты проблемон фарстытӕ дӕр. Зӕгъӕм, хъусдард аздахын хъӕуы сабидӕтты хъазӕн фӕзуӕттӕ аразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма президент бахӕс кодта, цӕмӕй ног ахуыры аз райдианмӕ кӕронмӕ баконд ӕрцӕуой Дзауы скъолайы хӕринаггӕнӕндоны арӕзтады фӕдыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Хъӕуы ӕппӕт дӕр аразын, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуырадон уагдӕтты сӕ рӕстӕг хорз уавӕрты ӕрвитой, уый тыххӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Скъолайыл дарддӕр сыкъултӕ амад сӕумӕйыл агъуыст амайӕн. Уым шы уавӕртӕ сырӕздженис нӕ кӕстӕртӕн, нӕ сывӕллӕттӕн. Шы нӕуӕг къластӕй, шы залӕй, шы актовый залӕй, шы пищеблокӕй. Фӕлӕ нӕ пълӕнтты дӕр фарон кӕронмӕ нӕ уыди. Фарон нын уыди агъуысты бынӕй фӕкӕнӕм. Ӕмӕ Ванда Николаевна тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ ашиаз нӕуӕг ахуыры аз куы райдауа, уӕд ме бакӕронмӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕуӕг ахуыры азы нӕ сывӕллӕтты бакӕнӕм уже хуыздӕр уавӕртӕм, стырдӕр бынӕттӕ. Инвестицион программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Программӕмӕ нӕ зӕрды бахӕссын цы объекттӕ ис, уыдонӕй сӕ иу Дзауы районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар саразын, фехъусын кодта президент. Программӕмӕ нӕ зӕрды бахӕссын цы объекттӕ ис, уыдонӕй сӕ иу Дзауы районы культурӕйы хӕдзар, фехъусын кодта президент. Проекты ис мӕныл бассӕуы уый алырдӕм дӕр семӕ журджынӕн, алырдӕм дӕр стух кӕнджын, сӕмӕ Жауы районы центры дӕр иудон культуры арӕзт ӕрцӕуы. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд хъӕды куысты кӕныны комплекс раразмӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Ацӕугӕ ӕрвнӕлдтон проект ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ йын хъуамӕ уа стыр ӕнтысттӕ, банысан кодта президент. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ ног куысты байгом кӕныны ахъаз кӕны куысты бынӕттӕ фӕзынынӕн. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ фӕстӕмӕ кӕй нӕ сӕ ӕрмӕст уый дӕр гыццыл хъуыддаг нӕу. Мӕ ма йӕ уӕхӕдӕг уынут, ахӕм уӕззау уавӕрты дӕр уӕддӕр нӕуӕг производствотӕ кӕнӕм, нӕуӕг заводтӕ кӕнӕм, куысты бынӕттӕ арызт цӕуы, ӕддӕмӕ уже нӕ продукцийӕ ӕрвитӕм. Куысты фадат ын куы радтой, ӕмӕ къаддӕр ракӕна, иутӕ йӕ кӕнгӕ кӕнын чи мӕ ӕрласын байдайын, чи иннӕтӕ стӕй фадгӕ кӕнын, чи мӕ хус кӕнын, чи иннӕтӕ стӕй зонын, кӕмдӕр сын зонгӕтӕй договортӕй мӕ ласынч, ӕмӕ джы алчидӕр хъӕдӕй райдаугӕ йӕ хӕжормӕ дыууӕ капекк хӕссы йӕ бинонтӕн. Мӕ та иннӕрдӕм рафӕлдӕхтой, нӕ хъӕд ныццагътам, иу райгуырӕн бӕстӕ нын у, иумӕджы сӕрӕм, ме мӕнмӕ гӕсгӕ хам алчидӕр зоны, ӕз дӕр мӕхи сомбон дӕр ӕмӕ мӕ сывӕллӕтты сомбон дӕр хам аразын ӕз дӕр. Ӕз дӕр уе хсӕн искуыдӕм сӕрынмӕ сӕрын нӕ хъавын. Ам сӕрджынӕн фӕрсасйаз мӕнӕ сыплӕнттӕй уыдон куы бакӕронмӕ кӕнӕм, уӕд фидӕнмӕ районы бюджеты дӕр ӕмӕ ма республикӕйы бюджетӕй дӕр мӕнӕй размӕ куыд базыдтам, районтӕм фӕкӕсдзыстӕм ӕрмӕст мӕнӕ Жауы скъола нӕ, фӕлӕ иннӕ скъолатӕн дӕр гыццыл сӕ уавӕртӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Фембӕлд ахӕм хуызы ауадзын ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат радта паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ фарста дӕттынӕн дӕр. Уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты социалон фадыджы фӕдыл, сӕ нымӕцы бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмӕ сӕ фылдӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Президент банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у хъӕууон хӕдзарадмӕ ӕмӕ инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ инвестицитӕ ӕрбакӕнын. Ацы аз цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн поселочы центры хид, уый иу кӕны районы дыууӕ хайы. Нӕхӕдӕг фӕхуыдтам Зӕджыхъӕуы специализированный организаци, уӕхӕдӕг дӕр ӕрчъегӕн федтат, ныччыдысты бынмӕ, фӕрабар-бабарӕй кодтой, дон гыццыл иуырдӕм дӕр акодтой. Хид нӕдӕр аварийный у, нӕдӕр тӕссаг у. Тӕссаг ӕмӕджы аварийный сси. Основной полоса кӕсы сӕ, уӕдӕй асфальт кӕнын дӕр нӕ бауӕндыдаиккам. Уый аварий никуы уыдаид, уӕд ыл ӕз къаток нӕ уагътаин. Фӕлӕ основной, понятно, фӕлӕ мӕнӕ тротуаргӕндтӕ кӕдон сты, вот ӕвдон айхсыдысты. Ерын, нӕ къанхид куы сыхгӕнай, уӕд ӕй ашы фарсӕй, уышы фарсмӕ ӕндӕр ахизӕн дӕр хотӕмӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ссыдыстӕм ахӕм хъуыдымӕ. Иу фарс уал, хотя бы уал иу фарс фӕндагӕн йе рдӕг, иу машинӕйы ахизӕн джуа. Ӕмӕ йын йе рдӕг ортӕ бынӕй кӕронмӕ ӕнӕхъӕнӕй среконструкци кӕнӕм, ӕмӕ уый куы фӕуӕвӕрдтой иннӕ фарс. Ноджыдӕр ма иу ногдзинад фехъусын чындӕуыд фембӕлды рӕстӕджы Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкци. Зӕрӕмӕгы пункт пропускайы полная реконструкция. Мӕнӕ нӕ пробкаты проблема шу, таможня. Нӕхъӕн пункт пропуска вӕртӕ Ларсы куыд сарӕзтой ёлочная система, махӕн дӕр джы фӕтӕнырдӕм уыйас бынат нӕй, алчидӕр ӕй зоны, иуырдыгӕй джы дон, иннӕрдыгӕй къӕзӕх. Фӕлӕ ёлочная система хонынц фӕндагыл иу фарс иуырдӕм ӕмӕ йыл Фӕрсырдӕм нӕ, фӕлӕ лусырдӕм вӕрыс шолдӕр. Сыппӕрдӕс иуырдӕм, сыппӕрдӕс иннӕрдӕм. Боскъӕрдтой мӕ, ом афтид у, ӕдӕй базылдтой, дӕ паспорт радтой мӕ аскъӕрдтой. Ом машина лӕууы, уӕд дыккаг, ӕртыккаг, сыппӕрӕм таможняйы проблемӕ. Ӕмӕ нӕ газы проблемӕ. Газификацийы проблемӕ. Уыцы дыууӕ фарстайыл абон дӕр куыст цӕуы, мӕнӕ стыр ныфс и, ацы дыууӕ проблемӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй райдайдзысты. Фембӕлды кӕрон сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ бакондӕ дзырд цы фарстыл цыд, уыдонӕй алкӕцыйы фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны делегацийы ӕхсӕн адӕмон цӕстдарджыты хуызы хайадиста Абхазы президентон ӕвзӕрстыты. Делегацийы сконды Централон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕй уӕлдай уыдысты парламентон комитеттӕй ӕртӕ сӕргълӕуджытӕ. Сӕ балцы фӕлгӕтты сын фембӕлдтытӕ уыд Абхазы парламенты сӕрдар Лаша Ашуба ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Дмитрий Маршанимӕ. Делегацийы уӕнгтӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой Сухумы, Абхазы хӕсты чи фӕмард, уыдон цыртыл. Президентон ӕвзӕрстытӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Дриаты Заза банысан кодта, зӕгъгӕ, уагъд цыдысты закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕнӕфӕтхалӕн цаутӕй. 14 числа мы приехали, получили аккредитацию в ЦИКе, у нас была встреча с председателем ЦИК. 15 мы с утра с 8 часов объездили где-то от 15 до 20 участков в разных районах Абхазии. Это был и Гудаутский район, это был и, по-моему, Очамчирский район. В Сухуме мы были где-то в 8 участках мы были. Нарушений таких вообще не наблюдалось. Атмосфера была теплая, явка была такая довольно большая. Люди шли с семьями, с настроением, улыбка на лице. Когда спрашивали откуда, и как только мы говорили, это с Южной Осетии, они прям братья, наши братья, наши братья. Это было приятно, конечно. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар йӕ брифингы рӕстӕджы радзырдта Уӕрӕсейы паддзахадон арӕныл хизыны ног уагӕвӕрды тыххӕй. Ныр фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕн арӕныл ахизыны тыххӕй хъӕудзӕн развӕлгъау регистраци рацӕуын. Уый фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад арвыста нота, цӕмӕй уыцы бӕстӕты номхыгъдӕй Хуссар Ирыстоны айсой. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар брифингы радзырдта Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕнтыл цӕуыны ног уагӕвӕрдыл. Фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕймӕгтӕ арӕны сӕртыл цӕугӕ хӕсджын уыдзысты, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг регистраци рацӕуой мобилон бастдзинады паддзахадон лӕггӕдты. Суть этого постановления заключается в том, что все иностранные граждане, независимо от того, из какой они страны въезжают в Российскую Федерацию, должны будут проходить на границе некоторые новые процедуры, которые ранее они не проходили. В частности, необходимо будет сдавать так называемые отпечатки пальцев, то есть дактилоскопию, фотографирование, а также, но эта норма не касается жителей Южной Осетии, сбор биометрических данных. Суть всего этого заключается в том, что Российская Федерация, применяя те положения своих законов, о которых я говорил, пытается создать единую базу цифровую, где будут собрана информация о всех тех, которые пересекают ее границу. Ацы ногдзинад нӕ парахат кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ Уӕрӕсейӕн ӕддейӕ чи цӕры, уыдоныл. Граждане России, которые будут въезжать в Российскую Федерацию из других государств, независимо от того, это национальный паспорт или заграничный паспорт Российской Федерации, могут спокойно пересекать границу. То есть эти нормы, которые указаны в постановлении, они на них распространяться не будут. Арӕныл ахизыны тыххӕй фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕсджын сты арӕныл дактилоскопия, биометрия ӕмӕ ӕндӕртӕ рацӕуын. В Южной Осетии есть определенное количество ее жителей, которые не являются гражданами России. Для этой категории, как вытекает из данного постановления, необходимо будет при пересечении границы по юго-осетинскому паспорту, соответственно, проходить дактилоскопию на границе, а также фотографирование. До того, как человек будет планировать поехать в Российскую Федерацию, согласно этому постановлению, необходимо будет за 72 часа, а в экстренных случаях за 4 часа подать заявление с указанием необходимых данных. на электронном портале госуслуг. И только после этого уже спланировать свою поездку в Российскую Федерацию. Джиоты Ӕхсар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ног уагӕвӕрд нӕ парахат кӕндзӕн 20 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттыл. Пояснение в указанном постановлении о том, что детям до 6 лет необходимости прохождения указанных постановлений процедур нету. Поэтому до 6 лет, на детей до 6 лет эти нормы не распространяются. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ арвыста официалон куырдиат, зӕгъгӕ, курӕг стӕм, ацы уагӕвӕрд кӕуыл парахат кӕны, уыцы бӕстӕты номхыгъдӕй Хуссар Ирыстоны айсын. Было поручение президента Алана Эдуардовича Гаглоева и в координации с администрацией президента, с рядом ведомств Южной Осетии, в частности, Советом Безопасности, с парламентом Южной Осетии. Мы начали работу над поиском возможных путей решения, чтобы смягчить его возможные неудобства для жителей Южной Осетии. Итоговый документ в форме дипломатической ноты был направлен в адрес российской стороны. С учетом тех союзнических отношений, которые имеются между Южной Осетией и Россией, с учетом того уровня интеграционных процессов, которые происходят между нашими странами, российская сторона самым внимательным образом рассмотрит наше предложение и примет приемлемое для всех сторон решение. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, ацы уынаффӕ регламентмӕ кӕй кӕны фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуыны фӕдыл ног уагӕвӕрды. Уӕрӕсейы хицауад ӕмбӕлон уынаффӕ рахаста ацӕугӕ азы ноябры мӕйы. Черкъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл 33 азы сӕххӕсты цытӕн дӕлхӕйтты хсӕн уагъд цыдысты ерыстӕ алыхуызон дисциплинӕтӕй. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзӕуттӕ, куыд сӕрмагонд, афтӕ командон хыгъды дӕр. Ӕрбхӕстӕй ерыстӕ уагъд цыдысты аст уӕзы категорийы. Ӕмӕ уӕлахиздзау ссис фыццӕгӕм оперативон ротӕ. Турникыл хи хӕрдмӕ исынӕй ӕмбал нӕ разынд дыккаг оперативон ротӕйы ӕфсӕддонтӕн. Милмӕ ӕхсынӕй цӕттӕдзинад сӕрмагонд дӕлхайӕн нымад цӕуы иууыл ахсджиагдӕрыл хайыл. Ацы хъуыддаджы та рӕстдзӕвиндӕр уыдысты фыццӕгӕм оперативон ротӕйы ӕфсӕддонтӕ. Марш-бросокӕй ерысты уӕлахиздзау ссис ӕртыккӕгӕм оперативон ротӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг иумиаг командон бынат бацахста фыццӕгӕм оперативон ротӕ. Хуыздӕр ӕфсӕддонты схорзӕхджын кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Гӕбӕраты Алим. По результатам проведения соревнований по служебному наговору переходящим кубком награждается первая оперативная рота ОМОН МВД Республики Южная Осетия, занявшая первое общекомандное место. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ хъус дарынц Транскамы фӕндагыл цӕуӕг машинӕтӕм. Сӕйраджыдӕр сӕ домӕн у, цӕмӕй машинӕтыл уа зымӕгон цӕлхытӕ. Кӕннод, зӕгъгӕ, шофыртӕ сӕхицӕн ӕмӕ иннӕ бӕлцӕттӕн дӕр хӕссынц тӕссагдзинад. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндагон патрулон службӕ хӕссӕн бынӕтты сӕ хъус дарынц Транскамы автотранспорты змӕлынадмӕ. Шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн сӕрдыгон цӕлхытӕ кӕмӕн ис, уыцы машинӕты фӕстӕмӕ раздахынц. Транскамы стыр мит кӕй уары ӕмӕ фӕндагон транспортон цаутӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн сӕрдыгон цӕлхытимӕ машинӕтӕн фӕндагыл цӕуыны бар нӕй. Фӕлӕ шофыртӕ бирӕтӕ ацы домӕн ницӕмӕ дарынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зындзинӕдтӕ саразынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ фӕндагон службӕты кусджытӕн. Уары мит, рукы дӕр тӕссаг у, галалед у мӕ шофыртӕй дӕр курӕг стӕм летний сахатыл чи уыдон, цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ сӕздӕхӕм, цӕмӕй ма ссӕуой желательно зимний сахатыл. Мӕнӕ антисонеримӕ дӕр ам лӕууӕм мӕ сӕ нӕ уадзӕм грузовойты дӕр, летнитыл чидӕриддӕр иуыдон иууылдӕр. Мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй Летний шахта чи уыдон зимнитӕм рахизой ма зимник шахтыл сӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕвдисӕн нӕ уыдысты, сӕрдыгон цӕлхытыл машинӕтӕ мидфӕндагыл куыд бырынц, кӕнӕ фӕндаг салд кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн сӕ бон сӕ бынатӕй фезмӕлын кӕй нӕ вӕййы, ахӕм цаутӕн. Ӕмӕ цӕмӕй тӕссагдзинад аиварсгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй фӕндагыл цӕуын хъӕуы ӕрмӕстдӕр азы-афонмӕ гӕсгӕ цӕлхытыл. Наблюдать кӕнӕм уже десонермӕ дӕр менеджеритӕ дӕр сӕмӕджын мона уыд хӕмсту летний шахтыл кӕй ауагътам. Чи джевӕй уыдон та фӕстӕмӕ здӕхын байдайӕм. Мӕ иннӕ шофыртӕй дӕр курӕг стӕм, сӕмӕй сет кӕной мӕс. Фӕдбылызтӕм орсо ДТП-тӕ. Паддзахадон автоинспекцийы управленийы уынаффӕ кӕны шофыртӕн, цӕмӕй фӕндӕгтыл уой лӕмбынӕг, ӕвиппайды сӕ машинӕтӕ ма уромой, хъахъхъӕной дӕрддзӕг, ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ нысӕнттӕ. Мӕгуырӕбоны гъӕды та цӕуой уӕззаугай, сӕ машинӕты рухсытӕ судзгӕйӕ. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы аз 100 азы ӕххӕст кӕны адӕмон фыссӕг Джуссойты Нафийы райгуырдыл. Уый цытӕн уагъд цӕудзысты мадзӕлттӕ. Ног къуыри уал ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд уыдзысты зонадон конференцийы. Ацы аз 100 азы ӕххӕст кӕны адӕмон фыссӕг Джусойты Нафийы райгуырдыл. Юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕтты 25 февралы зонадон уагдоны уагъд ӕрцӕудзӕн конференци зындгонд поэт-академикы номыл. Мӕ отчество конференци, зонадон конференци. Очигӕнӕй институт дӕр, университет дӕр, ну, уыдон сӕхи хъуыддаг, уый уыдонӕй уозынч очигӕн йӕ ауд массажы. Мӕ мохта къома озӕм йӕ фунж массажы. Уымӕ куыддӕр раздӕр дӕр мӕ фӕстӕдӕр раст нӕ расӕвджини. Махӕн фӕзылдын. Паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлтты фӕдыл къамисы рабадты ма фӕндон рахастӕуыд ирон ӕвзаджы боны цытӕн ма цытджын ӕмбырд ауадзын. Нафи махӕн стыр бынат ахсы. Ӕрмӕст институт бӕргӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕхъӕн Иристоны дӕр. Ӕрмӕст Иристоны нӕ. Афтӕ кӕй хонынц уырыссӕгтӕ знаковая фигура, ахӕм адӕймаг уыди. Мӕ махӕн ӕндӕргъуызон хъуыды уыдис, зӕгъгӕ, хицауады ӕмвӕзадыл цӕмӕй хъуыддаг ацӕуа, фӕлӕ стӕй уӕддӕр афтӕ Ашиос тынг бирӕ ис юбилейтӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр ахӕм понятие ис, ахӕм ӕмбарынад. Ӕмӕ ахӕм ӕмвӕзадыл ацӕуа ацы юбилей хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй нӕм чидӕр афтӕ сӕгӕлӕтты дӕр куы кӕсы, афтӕ зӕгъой, мӕнӕ сын ахӕм адӕймаг уыди, мӕ хорз ӕмвӕзадыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ ауагътой. Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ развӕлгъау информацимӕ гӕсгӕ егъау мадзалы хайад райсдзысты Ирыстоны, Уӕрӕсейы хицӕн регионты, Абхаз ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты ахуыргӕндтӕ. Нӕй гӕнӕн мӕ куы фӕхонӕм Санкт-Петербургӕй кӕнӕ Мӕскуыйӕ, мӕ зымӕджы институттӕй нӕ, фӕлӕ ма ноджы уыцы хӕсыл чи куыста, зонадон куыстытӕй, фӕнды академикаг, фӕнды нӕ кусӕг уӕд, уӕддӕр нӕмӕнгӕй сӕ хай бавӕрд, сӕ хай бавӕрд ацы хъуыддаджы. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕвзӕр мадзал чи у, мӕнӕ торжественный кӕй хонӕм. Хӕви хъуамӕ кӕнӕ театры сӕ, мӕтигӕн театры сӕвджени уагъд. Хъуамӕ дзы цыдӕр выставка цӕттӕ уа, уӕдмӕ чи зоны, чи зоны нӕ, фӕлӕ нывтӕ хъуамӕ рымбырд кӕнӕм, фото саразӕм, витражный дуаджан. Цӕмӕй чи цӕуыдон, йӕ чингуытӕ рахӕссыстӕм, афтӕ уынын кӕнӕнӕн, йӕ статьятӕ ӕндӕр дӕр сборниктӕ. В общем, цӕмӕй фенуис бынат ахсы ӕрмӕст кӕмдӕр нӕ, фӕлӕ махмӕ бынат ахсы Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр Чусойты Нафи. Ӕви хъуамӕ банкъарой. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕй ӕмӕ зонад-иртасӕн институтӕй дарддӕр ма алыхуызон юбилейон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты культурӕ ӕмӕ ахуырады министрадты фадыджы дӕр, горӕты ӕмӕ районты библиотекӕты ӕмӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн мысӕн изӕртӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.